Hello children, how are you all? I'm sure you all are doing good. Let's start today's chapter, Food for Animals. Every living things need food to stay alive. Do you know how food helps us to grow? Food helps us in many ways. सभी living thing को food की ज़रूरत होती है जिंदा रहने के लिए. Food gives us energy to do work and play. Food protects animals from various diseases. We know that plants can make their own food, but animals cannot make. Food for all animals and humans come directly or indirectly from plants. फूड हमें काम करने के लिए एनर्जी प्रोवाइड करता है. फूड एनिमल्स को बहुत सारी डिसीज से भी प्रोटेक्ट करता है. और प्लांट्स अपना खाना खुद तो बना सकते हैं बट एनिमल्स नहीं बना सकते हैं. एंड हमारा ज़्यादातर जो खाना है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली प्लांट से आता है. फीडिंग हैबिट्स ऑफ एनिमल्स. Some animals eat grass and some animals eat the flesh of other animals. On the feeding habit, we divide the animals into 3 groups. कुछ एनिमल्स ग्रास खाते हैं जबकि कुछ एनिमल्स दूसरे एनिमल्स का फ्लैश खाते हैं. और इसके बेसिस पे एनिमल्स को 3 कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है. हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स एंड ओमनिवोर्स. हर्बीवोर्स. Some animals eat different parts of plants are called plant eating animals or herbivores animals. For example, cow, buffalo, goat, elephant and rabbit are herbivorous animals. कुछ एनिमल्स प्लांट्स के डिफरेंट पार्ट्स को खाते हैं, उन्हें हम प्लांट ईटिंग एनिमल्स या फिर हर्बीवोर्स एनिमल कहते हैं. Carnivores. Some animals eat flesh of the other animals are called flesh-eating animals or carnivorous animals. Lion and tiger eat deer and other animals. Lizard and frog eat insects. Snake eats rat and frog. कुछ एनिमल्स होते हैं जो दूसरे एनिमल का मांस खाते हैं, उन्हें हम फ्लैश ईटिंग कहते हैं या फिर कार्निवोर्स कहते हैं. ओमनिवोर्स. Some animals eat both plants and flesh of other animals are called plants and flesh eating animals or omnivores animals. Man eats plant food and flesh of other animals also. Crow, bear, sparrow are the example of omnivores. Omnivores animals वो होते हैं जो दोनों ही यानी plants product भी खाते हैं and दूसरे animals का मांस भी खाते हैं. Food chain. As we know that all animals do not eat same kind of food. Animals have different food habits and their way to eat food is also different. जितने भी animals हैं सभी सेम तरह का खाना नहीं खाते हैं, उनके डिफरेंट फूड हैबिट्स होती है, तो इसलिए उनका फूड भी डिफरेंट होगा. फॉर एग्जाम्पल, द ग्रास इज ईटन बाय गोट एंड गोट इज ईटन बाय टाइगर. जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, गोट घास खाता है एंड गोट को खाता है टाइगर. All animals depend directly and indirectly on plants for their food. जितने भी animals हैं वो या तो directly या फिर indirectly plants पे dependent होते हैं. Another example of food chain, a rabbit is a herbivore. It eats grass and carrot. A fox eats the rabbit. दूसरी आपकी food chain क्या है? Rabbit एक herbivore है, right? ये grass और carrot खाता है and फिर then rabbit को खाता है fox. Do you know what? Some plants eat the insects. They capture some insects who sits near them like pitcher plant, Venus flytrap. आप जानते हैं कुछ प्लांट्स भी इंसेक्ट्स खाते हैं. वो कुछ जो इंसेक्ट्स उनके आसपास बैठते हैं वो उनको कैप्चर कर लेते हैं. एग्जाम्पल्स हैं आपके पिचर प्लांट एंड वीनस फ्लाईट्रैप. हाउ डू एनिमल्स ईट? Different animals eat different kinds of food. The structure of the mouth of animals adjusts with the kinds of food they eat. Animals like rabbit, squirrel and rat eat plants or parts of plant that are hard. That is why they have very sharp front teeth to nibble the fruit and seeds. This is called gnawing the food. Animals का माउथ का स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है, वो इस तरह से एडजस्ट किया होता है जिसके अकॉर्डिंग उनकी फीडिंग हैबिट्स है. जैसे कि रैबिट, स्क्विरल ये प्लांट या प्लांट के पार्ट्स खाते हैं जो कि बहुत ही हार्ड होते हैं, तो उनके फ्रंट टीथ बहुत ही शार्प होते हैं जिससे फ्रूट्स या सीड्स को निबल कर सकें. तो इसे कहते हैं gnawing the food. Plant eating animals like cow and buffalo eat grass in very different manner. They have sharp and strong teeth to cut grass and plant leaf.
Firstly, they swallow their food without chewing. काउ और बफलो भी डिफरेंट मैनर में प्लांट्स को खाते हैं. उनके बहुत ही शार्प और स्ट्रॉन्ग टीथ होते हैं, जैसे कि वो ग्रास को कट करते हैं और प्लांट्स की लीव्स को कट करते हैं. सबसे पहले वो अपने खाने को सॉलो करते हैं बिना उसको च्यू किए. When they rest, they bring this food back into their mouth and keep chewing it for hours. This is known as chewing the cud. और इसके बाद जब वो रेस्ट करते हैं तो वो खाना फिर से अपने मुंह में लेके आते हैं एंड देन उसको च्यू करते हैं. इसे chewing the cud भी कहा जाता है. Flesh eating animals like dog, lion, tiger and foxes has sharp biting teeth to tear the flesh. They have strong grinding teeth at the back of their mouth. These help them to chew bones. Flesh eating animals के teeth बहुत ही sharp होते हैं, biting teeth, जिससे कि वो मांस को tear कर सके. Some animals do not have chewing teeth at all. They swallow their food whole. कुछ animals ऐसे भी होते हैं जो अपने खाने जिन swallow करते हैं, चबाते नहीं है, because उनके teeth नहीं होते हैं. For example, snake. Snake swallows its food whole. वो अपने खाने को पूरा ऐसे ही swallow कर देता है. Some animals such as lizard and frog do not have teeth. They have long and sticky tongue to catch their prey. इसी तरह से lizard and frog के भी teeth नहीं होते, लेकिन उनकी लंबी सी tongue होती है, sticky, जिसमें insects जो हैं बड़ी आराम से चिपक जाते हैं. Insects like bees, butterflies and mosquitoes have a hollow, thin tube. They suck their food like flower nectar. Bees, butterflies and mosquitoes, इनकी एक ट्यूब होती है, बहुत पतली सी ट्यूब होती है, जिससे कि अपने खाने को वो सक करते हैं, जैसे कि फ्लावर नेक्टर को. Let us recall. All animals eat food to stay healthy. All animals depend on plants for their food directly or indirectly. जितने भी एनिमल्स हैं सबको हेल्दी रहने के लिए खाने की ज़रूरत होती है एंड ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्लांट्स पे डिपेंडेंट होते हैं. Plant eating animals are called herbivores. Some animals eat flesh of the other animals. They are called carnivores. Some animals eat both plants and flesh of other animals are called omnivores. Food habit के बेसिस पे एनिमल्स को 3 कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है. हर्बीवोर्स जो सिर्फ प्लांट्स खाते हैं, कार्निवोर्स जो दूसरे एनिमल्स का फ्लैश खाते हैं एंड ओमनीवोर्स जो दोनों प्लांट्स एंड दूसरे एनिमल्स का फ्लैश खाते हैं. ओके, सो चिल्ड्रन, आई होप आपको ये चैप्टर समझ आ गया होगा एंड आप इसकी प्रैक्टिस आप खुद से करेंगे.